Militaris et gladis feroces, sumus exercitus imperi inter montes et fosse atroces. Milites fortissimi ad naves nostras properamus, in via nostra signamus, ines celis acclamamus. Via glorie eterna nobis rectat sine fine, non Deos oramus, fides nostra in animis divinem, domos contenimus, fortitudo est nostra scuta, solus et terra, contra ventos et procelle, aut sapientia acuta, audite cantus nostro.